telur dadar dedaunan nyonya pulang. Tak ya, ke itu ya. Ya boleh cuci. Cuci yang sana itu. Coba ya. Ini adalah ini adalah jambu, apple, pisang. Tui, tayo mai kau li chai. Pang chai nali. Nah, ini rumahnya direnovasi ya. Rumah Mbak Ati. Rumahnya baru. Masih ada kuah chai. Ini kubisnya seperti ini. Ini chai ya. Ini dua. Ini sudah selesai. Oh. Berapa tuh salapan saya? 160. Terin barang dari salon, terus ini kita bawa pulang. Jadi ditukar tambah ya, ada yang diantar, ada yang dibawa, ada yang ditukar, ada yang dibawa pulang. Seperti itu. Nah, ini bunganya cantik banget ya, seperti ini. Keren banget. Halo, assalamualaikum teman-teman, welcome back to my YouTube channel. Balik lagi bersama saya, Yayu Jayu, semangat. Nah, ini masak ya, anaknya wis pulang. Ah, di sini ono daun bawang pre, ono daun kenacai, sama daun bawang merah. Ini kenacai, tambahi garam, obak putih, daun ketumbar ya masuk. Bumbunya cuman garam sama daun ketumbar, garamnya wis masuk. Itu anaknya itu sekarang tuh suka banget dengerin rohani-rohani kayak gitu, lagu rohani. Woi, anak inyonya itu Pak Pendeta. Nah, ini daging sapi. Pertama aku numis daun bawang sesuai selera ya. Ini yang mahal punya ini, teman-teman. Ini minyak ayam ya, cabai, ini sapi, gula, micin, cap asin, daun bawang, batangnya dulu ya. Nah, jangan ditambahi terlalu banyak kecap asin, aku tambahin garam sedikit. Sedikit garam. Wes langsung matiin. Ini daging sapinya masukin, nggak usah pakai air. Tinggal dicarup-carup.
ini mateng ini. Wis matikan. Masak sayure anak-anak. Potong yang tipis ya, anak-anak kayaknya agak suka tipis. Ini kuah lobak putih ya. Jadi ono daging non halal sama kuah lobak putih. Ama cai tong kuangi. Nah ini bawang putih. Tambahin minyak. Nah ini minyak ayam tuh kayak gini ya, bledos-bledos. Nah tambahin cabai, daging sapi. Nah ini tuh kecap yang tadi ya, masih sisa, taruh sini aja. Titi ke isian senior aja. Nanti saya cari si mapo tofu. Mapo tofu masih lama. Dia kata harus cuci lama. Dia kata tidak boleh biarkan dia cuci, cuci akan keras. Oh, ini halus. Masih belum. Kenapa sudah hitam? Saya gunakan satu buah cabai. Kamu ini harus diletakkan. Pak Jiao Ling Wen de. Wo men lu zuo na ge. Hua jiao zhe ge liu lai tai de, you yi dian lai. Hen jiang hu jiao. Dei bu dei? Zhe zhe yi qian mei shi ma, zhu ma fu tofu jia na ge. Zhe yang ye zhen me yang de xiang wei. Yao a, deng yi xia. 猪肉对对，绞肉的香味，比较简单。那个绞肉也不要那么多，豆腐都一点点而已。对呀，绞肉不用太多。马马虎虎。这样不好不好吃。 好了啦，弟弟，那个等一下快爆哎，让他赶快吃回家。本来姐姐说有花椒，要很久很久很久这样，他说这样，下去烤一下，超大。没有了，全部。要赶快放冷冻，比较新鲜。 要不要分两包太太？以后如果煮绞肉比较简单，就这样子啊。不要分两包。要再炒一次啊，好吃以后再炒一次。那还有一大堆。哎，没有多少了，哪有一大？乱讲话。看起来还有一堆。这个要做豆腐，又是要炒绞肉，要做麻婆豆腐是麻婆猪肉，要做什么这个？麻婆豆腐。麻婆猪肉啦，这个啦，豆腐没有多少，猪肉一大堆。 好的啦，随便。
要换什么锅芡啊，焚下去。哦，我那个有那个买那个菜啊，今天正要在那边煮。不是，他们是要吃鸡翅啊。你去洗，我去买鸡肉啊。他还没买鸡肉。明天去买啊，才好吃啊。哦。现在先买好吃啊。啊，等一下。明天其实站一整天，没有，明天早上是中午的，我请客啊。我姐姐也请客，对啊，因为签名发有中，没有，哦，不是，那十号她姐姐回来，我请她，我要青瓜菜，瓜菜龟，还有冬瓜要记得要拿，哦，冬瓜，当归啊，咸冬瓜，哦，哎呀，咸当归，咸当归，知道吗？是这样而已。挂菜而已。挂菜啊，看点那个。哎，阿黑，你太太说她要拿猪脚。马销了，那个会不会好辣？哎，她说要大一点。哦，她也辣的。哎呀，你给我弄水。这么厉害。对，弟弟现在刚吃啦。哎，他们喜欢吃辣的。奶奶，他说也辣也好吃。这么厉害，tambahin air。如果这个比较简单，那个还有一个是什么？大包猪，那个也更麻烦了，对不对？啊，你那个豆腐丢下去，一个都坏掉。哇，老是在收起，那个也是这样的煮。我豆腐都丢下去都软掉。这个水太少。这个豆腐是应该是两盒，不要看人家多少，看几个人，还有可能人一大堆豆腐卖，点冰糖味精一定好吃啦，对呀，要放冰糖，放一点味精，放一点冰糖一定好吃。おいしい美味しい。看。美味しいですか。ありがとうございます。はい。マシャオロー。这个是肉卫生器是这个汁的。有没有加一点米酒？没有。他好像没有叫我加酒。对。Tambahkan tahu。等一下加粉呢？啊，对啊，他叫我加一点粉，我也不晓得。这个在餐厅都一盘都200块的。还有葱。怎么样吃，姐姐？很细很细啊。这个分量多少呢？放在水里面。哦，有一点点就可以。对。那个最后，大卫，过这样的意思而已。对。这个是太白粉了。那个是瘦有没有感？有。那分不可以这样的，他会生虫哎。以前我有生虫是为什么？因为是太太的瘦是这样。看泡泡剂也坏掉了，泡泡剂发霉了，它缩到亲戚里面，细细这样啊、哦，很细这样啊、哦，对，很细。摔过回来了，太太的儿子。啊？全部太太。哎呀，不要了。羊肉炉好不好吃？太太说好吃。炸鸡好不好吃？好吃。不一样。在阿妈比较好吃。真的耶，在阿妈很好吃。羊肉炉好不好吃呢？羊肉炉好吃不好吃？好吃啊！好吃啊！三两刀好吃啊！汤头袂歹哦，有啊。来。八个。哎，那个多少个？一包多少个？350。
羊肉炉一包那个350个，好便宜哦，太太。那如果加骨头多少个？哎呀，这个上面，管下面了，哎呀，这个。好了好了，洗好了，洗好了，不用不用，刚才不说不可以可以，嗯，羊也好看起来很多啊，这个很下饭了。不一样的椒肉，Halo, assalamualaikum teman-teman, welcome back to my YouTube channel. Balik lagi bersama saya Yayu. Ciayu, semangat. Nah, aku siang ini mau makan yang namanya ono godong pre, ono godong bawang merah, sama onok bawang merah mau tak bikin telur dadar biar kelihatan sibuk sedikit ya. Karena apa? Karena kalau cuman polosan kan kurang repot ya, kalau ditambahin dedaunan kan agak repot. Nyonyaku ngambil obat ke Taipei teman-teman bersama temen nih, tadi naik MRT jadi tidak dianterin menantu. Semuanya itu mau rusak. Wah, pedes banget yang moto. Aduh. Telur dadar itu bisa ditambahkan tepung ya, supaya kelihatan banyak, terus gorengnya lebih gampang. Ini saya tidak menambahkan tepung. Yang penting saya menambahkan Royco. Royco rasa ayam. Bismillah. Kalau mau tambahin wortel ya silahkan ya, wortel juga boleh.
Nah ini kita koreti jiwa eman-eman emak-emak. Saya tutup ya biar tanek. Sekarang cuaca di luar itu dingin, angin gerimis. Oh, gosong teman-teman. Tidak kusangka dan kuduga. Ini wis lah aku matiin ya. Mateng. Matikan. Mateng. Telur dadar dedaunan nyonya pulang. Tai-tai. Oh. Tete cepat me. Cepat semua dong sih. Yang semua. Oh. Yang semua. Oh, hasil. Tadi ya, kau ikut ya. Ya, boleh ikut. Hmm. Si yang semua itu bau. Oh. Tete kan cai nih, kan saya. Oh, nak tete cintan.下面的麻婆豆腐。麻婆豆腐不要了。那么多天了。哦。哎，不是科系啊，那个肉没有坏掉。不是。怎么样？你看这个哈，鸡蛋放太久哈，坏掉对呀、啊，我的也是啊。变成黄色，你看。我的变碎碎啊。啊呀，对。赶快煮。不要买太多。啊、我的也变。颜色变哈。黄色，对对，又剥掉。白的很漂亮。我的也是这样，它变碎碎的。你要就不要买太多嘛。嗯。很好，很近啊。对呀、啊哦。新鲜的买100块、哦、一斤。对呀、啊。我们要去阿妈家。啊，下雨了。啊，下雨。嗯。那下雨我们要走路吗？也是在池塘里面。我刚刚开灯。为什么太太关掉？那太太要按这样，没有关机。要干嘛？有机油的，先放一点。什么放什么？麻油鸡要加什么？米酒。嗯哈。米酒在前面，你要拿几瓶？一瓶就好了。一瓶都够。那刚才太太去哪里？太太，我去哪里？嗯，我去那个去那药而已。哎、欸，那去那药而已，为什么那么久？哦，今天人好多。哦，今天排队，太太都那么着急。哦，什么来着呢？坐盐巴。嗯。哦。啊。啊，好咸哦。哦，太咸。我太太的杯子都在这里。哦，盐巴。刚才早上的天气那么好，对对，现在变天。嗯，
香。那昨天的鲨鱼干有没有好吃？有啊，他前面我都是吃完啊。昨天不吃完？昨天晚上就吃啊。嗯。我们煮那些哦，吃两餐，中餐跟晚餐。哦。我昨天晚上也在那边吃啊。我晚上也在东方一吃。对啊。因为今天他们都不在。嗯。那阿梅啊，今天去哪里？回他们桃园啊。他也休息三天。嗯。明天东方一都也没有洗脱，什么都也没有。阿妹阿姨休息。嗯。但是这个花生比较放太久了的，对不对？不会放太久了，我去市场给他买的，这个很好吃啊，一斤200块，这样一包200块。嗯。嗯。好吃吗？好吃啊。嗯。但是这个太久也快坏掉，因为它又出来那个了，不是很新鲜那个。可以呀、啊，很新鲜的、啊。嗯。我们要休息三天，没有钱可以领了。哦，这样。嗯。他有做事情才有钱。哦，不是每个人。嗯。他叫做麻油鸡哦，那个。哦，贵了哈，我忘记。Gurih, asin, manis.在在找安招是找过去的还有你这个偶尔还没有煮对那个再吃到我带回来啊、哦、最后面我带回来啊、哦、前天那个我们去阿妈家的时候那个好吃的偶尔对啊那个是我再吃到以前我们做还有大家有吃，大家可以做。那今天姐姐去哪里，大家？姐姐呢？那姐姐今天去哪里？在家里。哦，因为天气不好，对不对？
通，没有通到阿妈那边，很麻烦。哎，哎，你，哎，还有卖灯光，啊，恁呢？冰冰，麻冰，好啦，啊，你刚放阿哥家那家凉冰，哦，好。